Koj niag loj tas tas rab pem os. Pov Thauj, ua sawv los tsis sawv los rauv taws ua tshais, sawv los txheem nkauj tsaim mluam mlob li koj tsi na. Rauv taws rauv taws twb tsis muaj zaub ces rauv taws na. Tsis muaj ib nyuag yam dab tsi noj na los? Tshuav me ntsis tiam sis twb tsis muaj zaub ne, yuav li quav ntswg kib rau koj noj los? Yuav luag tej los pluag li pluag, yug tsis tau luag ces cia luag mus lwm tus hlub los mas. Koj niag yog, wb mus pem hauv zos pem xyuas Hmoob, yim Hmoob pem wb nyiag lawv cov qaib cov os ua noj yog. Ua yog koj mas thaum twg twb pom nyiag li nyiag xwb os, lub neej zoo li no thaum twg thiaj nplua nuj. Koj tsis nco thaum yawm koj yuav kuv yawm txiv dab laug lawv hais tias vauv tub sab nrog vauv tub sab, vauv tub nkeeg nrog vauv tub nkeeg. Koj tseem tsis nrog kuv nyiag thiab kuv hu mus qhia yawm txiv dab laug saib koj yuav cas. Mus tsis tag tag npaum. Mus ces mus mas. Ua koj tawv sib sib mas, ruam luaj. Es kuv twb tsis paub nyiag qaib nyiag os los. Mus. Koj niag loj tas tas rab pem os. Ub, yog loj tiag yog. Koj niag ntsia neeg no. Ua li. Tau. Tau, mus, mus. Koj niam, koj niam tiag tsis nyiag tsis nyiag. Koj ntsia saib, rau rab loj tas tas rab no mas wb noj mas peb plaub puag tsis tas li. Rab no mas wb ob tug xwb mas tsis paub li. Ub, lub ib no loj tiag tiag. Koj niam mus rhaub dej, mus rhaub dej, kuv nqa mus kav tso. Koj niam, rab no loj tas tas li ntshe wb yuav noj li ob peb pluag thiaj tas yom koj niam yog. Yog koj txiv, xav zoo koj muaj lub zoo tswv yim no. Ne kuv twb tias nyiag nyiag ne koj sib ntshai ne, wb twb nyiag los ua noj yuav muaj leej twg pom. Koj niam, noj tas rab no no koj pom pem roob nyuj pem. Wb mus nyiag lawv cov nyuj lawv khi pem na. Wb mus nyiag lawv cov nyuj lawv khi pem na. Cov nyuj wb noj ib rab kav ib ob hlis na yog. Zaum no mas tsis ua yeej muaj noj tiag lawm.